baro perlong ta ngamut ban perkui je kini kasus tu si kini badan sadin te ngamut kene te ngamut hilang ti te lo sampai jadi bakut mo kenap pej perlok metang la tum kisik mo ban tum lang sentuh hau nesik nomor syukulon beca madan mo pej ta syukulon shani shatai sentuh internet mo dengan kum ngan temput ngan kum lang bat nesik ekini sentuh mo lang ini habar internet ngan sa kum no mata pej perlok metang ngan daun jang mo pej perlok makan pej perlong tang la dep khum kinik sentiu bat ngala dep kuy rusane samadan te pej kenat em chane samadan ru ngla ais bo mo pej ngla ais bo kenat deh pejnya pedih macam wow ini pat gede tulap mah đây đây te la shutia shane shatai la kelon shane shatai mo te internet shu te la le kumne pej la ikut ini sentiu mo ba ngawan ra menin na yeng perlok te une te sentiu jarbiramo ba purong saw i ai perlok dengan mene te une wapat ubah kurang ping mo ngantip jos tiwayu kumune neru ngasular ramenin te une pat udah situs ing mo te neru ngantung une bah kurang ping mo une neru pet te une tudah tos bah kurang orange kan negatif selama dengan ini mau faksual ya unik selama cuma mangan dengan kapan faksual jenis selaba dengan bukan jenis kulit kulit mah ini dikiniru untuk kapan badan syapo ini badan syapo ngan kapno namar ba ini olat tahaban ut namar badan olat syapo dia kadang tuh ut dengan utan kini bisa jerong ya une pan ngaladep kapne moy kini sentiu badan saya ne ngaladep kapne tem kecil
Dia unistus laru dia unistus langan kapmu kuningan ya une utus lain perlokan kap nang nemo te perlong tang ladep kap ini sitif sela dengan galak ini sakne lah galak ini sakne nang ladep bulan ini mau dikenal bentak aloe vera dikenal bentak aloe vera ada kita ada aloe vera kalau yang mau ada kita ada aloe vera dikenal bentak aloe vera perlong tang ladep tak ada aloe vera Kaneru ketika kami naying mo kajapan lom suban perikam haying teng laban perikam kapan pej perlok metang ladep tung pej une way kine dengan ladap tung dengan penipis itu penipis itu lah pekan ya cepat gini sentuh juga apa ini deh sentiwa stro mariamo bapu rosau ini partius lah ini stuk se